Ungil kebesengei el mei er kid a chad er Belau, ngak el Randy Ronnie here on OTV with your weekend report. Kuk ta er a chais, a chad er Belau el kiei er a Merikel el oureor er a ta er a stoang a dimlak di el stop er a remerechorech er tia el stoang, ng uldecheklii a ta er tir. Dexter Yalab el store manager er a CVS el ngar er a Arlington, Virginia, a mle try el stop er a reteru er a remerechorech er a uchei er a letobed er tia el stoang. Tia kid a video el ochotii el kmo ng milkerang. Tirka el chad el mirechorech a blal eventually ngoititerir el mo er a blil a mo er a custody. Ng di ngka el Dexter Yalab a kmal mera el mle bekeu el mle stop er tirka kid el mirechorech er a stoang, e ng di ng kmal mlo ngeltengat le tirka el mirechorech a dimlak lobang a ngii di el weapon. Di mle ikakid a chais, I'm Ronnie Ronnie here on OTV with your weekend report.